Om dan Tante, jumpa lagi bersama saya dengan Yudo dalam channel Om YouTube. Kali ini kita akan melakukan off-road di Hambalang, tepatnya di belakang Jungleland. Situasi hujan dan bagaimana kisahnya. Selamat menikmati video ini, tapi jangan lupa sebelumnya subscribe dan klik tanda loncengnya. Juga like dan komennya ya Om Tante. Terima kasih dan selamat menikmati video ini. Ya, kalem. Ini yang tadi sini. Ini. Udah. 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 Mantap ya 14 ya. Hah? Mantap ya. Enggak. 841. 841. Ya. Ayam Yudo, cobain. Siap. Ayam Yudo. Tuh bisa kok kalem. Sekarang bagian Om Yudo yang lagi mau nyoba. Om, joknya ke belakangin dulu Om. Nah, yang mau nyoba. Hah? Sekarang bagian pemesutan. Doakan semoga berhasil ya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ayo Om. Agak kering ya Om ya. Ya. Naik komedi putar salah ya Om. Naik kora-kora ya. Situasi hujan nyangkut. Jadinya halo Om Denny. Halo. Gimana rasanya Om? Hari ini kita bergeol-geol pantatnya karena hujan. Iya Om. Itulah sensasinya. Iya Om, ya Om. Betul Om. anak-anak
Tadi suka? Suka. Seneng off-road? Senang. Yeay. Ya ini aja. Iya, iya. Om Sultan. Iya, Om. Sebentar lagi menikmati pemandangannya, Om. Mantap. Jejaknya mana tadi ya? Aduh. Situ. Oke, sekarang kita di mana ini? Terus tengah-tengah. Boleh bersih lagi. Boleh bersih. Kita bersihin ban dulu ya. Simpan terus cuci kaki. Iya. Ya kotor lah, Bang. Ini ada anak-anak penduduk sini nih. Yap. Oh, mau di videoin. Oke. Pada ngerapihin mobil masing-masing. Enggak. Kidos, anak-anak, bocah-bocah.